Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza kumwamba chifukwa cha tsiku labwino limenenso Mulungu watipatsa. Lero ndi pa 11 May 2025, tsiku la Mulungu. Ndimemedze nonse amene mumakhala mu mkumano wakupemphera mu tsiku la lero. Ndimati ndikulimbikitseni, musakhale nacho chifukwa chojomba ayi. Ndi tsiku lokamulemekedza Mbuye, kukamulambira Mulungu wathu. Mzanga, udzinyadira likafika tsiku limeneli kuti ndikamulambira Ambuye ndi anzanga pa msonkhano umodzi. Ndosamajombe ayi. Iwe uli nkhalidwe lako lomakonda kumajomba, lomakonda kudzipatsa busy mu tsiku limene limafunikira kwambiri kuti Mulungu naye adzimva kuti ananga atsonkhana pamodzi ndipo akundilambira, akukweza ulemerero wakumwamba. Mzanga, ndimafuna nkulimbikitse kuli kulikonse kumene iweyo uli. Pepani okondedwa, uthenga wapadera ndiona kuti uthengawu ufikako mochedwa chifukwa cha zifukwa zina, koma ndiyamika kumwamba kuti Mulungu watipatsa kuthekera kuti tilankhule chimene chili pa mtima pake ndi kuchipereka kwa ana ake. Ambuye alemekezeke. Okondedwa omvera, lero tikhala tikukambirana pamutu ona kuti ukandziwa amene anakupulumutsa umankakamira mu nyengo zonse. Ukandziwa amene adakupulumutsa umamkakamira mu nyengo zonse. Ndekuti mawawa afuna aonetsere kuti pali dzina mu nyengo zimene umakumana nazo koma utapulumuka, pali zobeshera zimene umakumana nazo koma utapulumuka. Sono mawoti ndapulumuka ndikuti alipo wakupulumutsa, chifukwa kupulumuka supulumuka wekha. Okondedwa omvera, mwina iwe sungamadziwa wandipulumutsa ndani. Pali gulu la anthu litha kukupulumutsa, chifukwa gulu likakhala la mphamvu kuposa za mphamvu zimene zakugwira. Mwachitsanzo, wagwera mdzenje, ndiye kuti dzenje limakhala kupambana mphamvu. Iweyo pawekha umalephera kutuluka mdzenjemu, koma pamabwera anthu amphamvu amene amakwanitsa kukakutulutsa mdzenje. Ndiye kuti wapulumuka iweyo kudzera kwa anthu. Pali china mzanga, ngati tchimo limakugwira iweyo, iwe nkulephera kutuluka mu uchimo, koma Yesu ndi mawu a Mbuye wathu Yesu Khristu kukutulutsa mu tchimomo, ndiye kuti wapulumuka chifukwa cha Yesu. Ndiye ndikukamba zakuti iweyo chifukwa tiwanziwa amene anakupulumutsa, kupulumuka ku uchimo, kupulumuka ku nyengo zimene umadutsa, ameneyo ndi amene umapanga naye ubwenzi. Fa ndi bwenzi labwino lokwanitsa kudziwa za vuto lako nkukutulutsa mvutolo. Ameneyo ndi bwenzi labwino. Okondedwa, tikufuna tiwerenge buku la Yohane pamutu nambala 9, koma tiyambira ndime ya nambala 24. Ambuye atidalitse, atilemekezati. Dzulo tinayambira pa ndime ya 24, leronso ndime ya 24. Okondedwa, Mulungu wathu ndi wabwino. Mulungu wathu, okondedwa omvera, ndi wopambana, and ndi Mulungu amene amatilimbikitsa ife, amatipatsa chimwemwe, amatipatsa mphamvu. Chifukwa okondedwa, dzulo tinali pana msongole. Okondedwa, timaona tulo timene anthu tinagonedwa, mdani ndi kubwera nkudzamadzala mbewu yachilendo. Ndiye ndimakamba ine kuti zina zimene mukuchitadzo sizinali dzanu, koma ndi mtundu wa mbewu yachilendo imene yadzalidwa mwa inu. Kuledzera, kusuta fodya si khalidwe la oyera mtima, si khalidwe la munthu, and Mulungu zimenezo mwa munthu sanayikemo, koma mbewu yachilendo itadzuka inayika zimenezo. Okondedwa, Yesu alipo okwanitsa kukuchotsa ku mbewu yachilendo ngati iweyo ukhulupirira. Mzanga, iwe sakuchedwetse, tatiye kumalemba ifa nthawiso ndiye yatithera kale. Okondedwa, tiye tiwerenge. Okondedwa omvera, pamutu wotsogolera kuti achiritsidwa munthu wosaona chibadwire, vesi ya namba 24: Iwo anamuyitanitsa kachiwiri munthu amene anali wosaonayo. Iwo anati, "Lemekedza Mulungu, ife tikudziwa kuti munthu uyu ndi wochimwa." Iye anayankha kuti, zakuti iye ndi wochimwa kapena ayi, ine sindikudziwa. Ine ndikudziwa chinthu chimodzi, ndinali wosaona, koma tsopano ndikuona. Kenaka adamufunsa kuti, kodi iwe anachita chiyani kwa iwe? Iye anatsekulira iye anatsekula maso amotani maso ako? Iye anayankha kuti, ine ndakuwuzani kale, ndipo inu simunamvetsetse. Chifukwa chiyani mukufuna mumvetsenso? Mukufuna kuti inu mukhale ophunzira akenso? Pamenepo anamunyoza ndipo anati, iwe ndiwe ophunzira wa munthuyo, ife ndife ophunzira a Mose. Ife tikudziwa kuti munthu Mulungu anayankhula kwa Mose, koma za munthu uyu ife sitikudziwa ngakhale kumene akuchokera. Munthuyo anayankha kuti, tsopano izi ndi zodabwitsa. Ine simuku, ah, inu simukudziwa kumene akuchokera, komabe iye watsekula maso anga. Ife tikudziwa kuti Mulungu samvera wochimwa. Iye amamvera munthu woopa Mulungu amene amachita chifuniro chake. Palibe amene anamvapo za kutsekula maso munthu wobadwa wosaona. Ngati munthu uyu akanakhala wosachokera kwa Mulungu, palibe chimene iye akanachita. Pamenepo anayankha kuti, iwe unabadwa mu uchimo kotheratu, bwanji ukuyesa kutiphunzitsa ife? Ndipo anamutulutsa kunja. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, lankhulani chimene chili pa mtima panu ndipo tizamva. Mu dzina lodabwitsa la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera, ameni. Wokondedwa omvera, nkhani imene tikuyika mpapayi ndayiyambira pakati chifukwa ndi nkhani yayitali, koma nkhani ikuchokera pa m'bale wina amene adali osaona chibadwire. Mmene amabadwa m'banja la amayi wake anali osaona. Mzanga, anali osaona. And nthawi imene Yesu amadusa side imeneyo, ophunzira atamuona m'bale osaonayi adamfunsa Ambuye, kodi anachimwa ndi mayi wake kapena iye mwini kuti abadwe osaona? Ndiye Yesu amati ayi, zimakhonza kutheka munthu kubadwa osaona, sikuti nkuchimwa kwa makolo kapena iye mwini wobadwayo ayi, koma dzina Mulungu amadzivomereza ndikuti pamenepo ulemerero wa Mulungu udzaonekere. Mulungu adzalemekezedwe pakudzera pakusaona pa munthuyo. Wokondedwa omvera, chitachitika ichi, Ambuye wathu Yesu Khristu anamuyitana munthu osaonayo. Atamuyitana munthu osaonayo, okondedwa omvera, chibadwire chake sanapenyepo, maso ake sanatsegukepo, sanaonepo zimene dziko limaonekera. Koma pakuti Yesu ndi mwini mphamvu komanso moyo, Baibulo likulankhula kuna kuti Yesu analavula pansi ndi kukanda thope. Atakanda thopero, anampaka osaona m'masowa. Atampaka, anamuza kuti, pita ukasambe pa thamanda lotchedwa la Siloamu. Ndipo anapita kukasamba. Atakasamba pa thamanda limeneli, maso ake anatseguka. Atatseguka maso, okondedwa omvera, anadziwa kuti wanditsegulayi ndoyenera kumutsata. And Bible likuti tsiku ili linali tsiku la Sabata. Tsiku ili limene osaonayi anatseguliridwa maso linali la Sabata. Ataona ichi Ayuda, ataona ichi Afarisi, ataona ichi, okondedwa omvera, anadzudzika mu mtima, zakhala bwanji munthu uyu kuwasaona ndi kupenya koma msiku la Sabata? Chifukwa Yesu atachita ichi, okondedwa omvera, ananyamukapo. Baibulo lakuti achimene chikuchitika ncholinga choti ulemerero wa Mulungu ulemekezedwe. Amama, pali nyengo zina zimene inuwo mmadutsamo, sizikutanthauza ndinu ochimwa ayi, Pali nyengo zina, adadi, zimene mmadusamo sizikutanthauza kuti ndinu ochimwa ayi. Dziko lithomana kuti ndinu ochimwa chifukwa cha nyengozo. Dziko lithomana kuti mwamtukwana Mulungu chifukwa cha nyengozo. Koma tamvetserani, Mulungu amalola nyengozo ngati za Yobu. Sikuti Yobuyo wachimwa, koma kuti ulemerero wa Mulungu ukalemekezedwe pa anthu akadzamaona chatsopano Yobuyo chikunchitikira. Okondedwa, Mulungu amalola inuyo banja lizisowa ngakhale muli ndi mukupemphera Yesu muli naye, banja osamapezeka. Yesu muli naye, ntchito osamapezeka. Yesu muli naye, business osamayenda. Yesu muli naye, okondedwa omvera, ana m'banja mosakhalamo. Koma zonsezo sizikutanthauzira kuti nongochimwa. Ndipo musamapemphere pemphero kuti, "Ambuye, mukondikoneyo kuti ndinachimwa kwambiri pamaso panu," ayi. Dzina Mulungu amadzilola kuti ulemero wake pa inuyo pa dziko pano ulemekezedwe, upatsidwe ulemu chifukwa cha zimene Mulungu angachite pa moyo wanu. Amakwanitsa bwanji alibe banja koma nkumapempherabe? Amakwanitsa bwanji alibe ntchito koma nkumapempherabe? Amakwanitsa bwanji alibe mwana koma osamakayikabe nkumapemphera? Ulemero wa Mulungu ukalemekezedwe. Baibulo likulankhula kuti anthu adamugwira ansunagoge namfunsa machiritsidwe ake, mapenyero. Ife anthu amakayikira, kodi ujayi osaona uja ndi uyu kapena ngofanana naye? Ena amati akhangati ndi yemweyi. Ndi akumfunsafunsa, yanankha kuti, "Ayi makosana, musavutike, osaonayo ndinali ine, pano ndapenya, maso anga atseguka." Ndakuti tatifotokozere, chachitika bwanji? Akuti munthuyo otchedwa Yesu. Mwanjira ina sakundziwa, ndifa kuti munthuyo otchedwa Yesu ameneyo anandiyitana. Atandiyitana, analavulira pansi ndikukandatu. Izi nkangomva ndi anthu akunena, koma ine sinaone fa pokhala ndinali osaona, koma ndimamva kuti wakanda, kukanda thope, koma adalichotsa pa malovu, atalavulira pa nthaka ndikukanda thope, anapaka m'maso mwanga. Ndi atapaka, zimene ndinamva, anandiuza kuti, "Pita ukatsambe pa thamanda la Siloamu." Nditakasamba pamenepo, pamene maso anga anatseguka. Ngati mukundiona lero, ndatseguka maso. Ndakumana mmamuna wina amene amakwanitsa kutsegula maso amene sanaonepo mchibadwire. Zina lake ndi Yesu. Asing'anga kwathu analephera, abale anga analephera, openduza kwathu amaula analephera kuti anditsegulire maso. Mayi anga, bambo anga, ndalama ndi apereka, afupa, anthu onama, anenera bodza, koma maso sanatseguke. Koma mamuna uyu sinampatse ndalama, olo senti sanalandire, koma iyeyi wanditsegulira maso anga. Ntere pano mukunena pano ndikuona, ndikumaona, ndikumaona. Ifa ndachoka pamene mmakhala nsanka. Munthu akaona amachoka pamene amakhalapo, pamene amapemphapempha paja. Chifukwa chakusaona umasanduka masikini opemphapempha. Chifukwa chakusaona umapasidwa china chilichonse, wenkumangozidyera. Koma ataona munthuyu, maso ake adatseguka, andikuona kwake kudampatsa pakamwa patsopano pomalankhula zatsopano. Ukaonetsedwa ndi Yesu, umamva kulankhula zotama Yesu, chifukwa akutsegulira maso ndi Yesuyo. Ndi mmene akuchitira m'babuyu, pamene nthawi zonse amangomuchitira zochita. Nzanga, usaona amangochitiridwa zinthu. Ine simadabwa nkamaona dziko langa anthu akuchitiridwa zinthu, Satana akuachitira anthu zinthu. Abambo ena ali m'mitala lero chifukwa Satana akuachitira zinthu. Ifa ngotsaona, sakunziwa mkazi wawo apatsa akazi four, iwo nkumona ngati akazi onsewo ndi awo. Chifukwa chani? Sakuona, ngotsaona chibadwire, anabadwa ali muchimo, ngotsaona. Ukaona, amakutsegulira maso, mazoti iye akazi four sewasiyangayo, azimayi four sewasiyanga, akadzi awiri wa mitala, sizikutheka kuti ine ndikhale. Zachitika bwanji? Chifukwa chakuti maso samaona. Amama, chifukwa chakusaona maso muli amuna ngati maso sakuona, nde sakunziwa mkazi mamuna weniweni. Ndifaka ali busy kutanganidwa ndi uyo, ndi uyo, ndi uyo, chifukwa maso sakuona. Koma akakusegulira maso Yesu, umadziwa kuti changa ndi ichi, izi si zanga. Nde zonse zimene si zako umazitsiya. Kusazisiyako, ine ndapeza kuti ndi maso. Uchimo amene ukuchitidwa munthu ali mtchalichi, kusasiyako, ndapeza kuti maso akakhala maso auzimu sanatseguke pa munthu, samatsiyanitsa tchimo nchabwino. Ndifakaleyo mangophatikiza. Ambuye atithandize. Baibulo likulankhula kuti chitachitika ichi, amuna ena amamuyitanitsa kumamfunsa zinakhala bwanji, ndipo anafotokozera. Komabe anthu asanamvetsetse mpaka anamtengera kwa mayi wake. Atafika naye kwa mayi wake ndi bambo ake, pokhala kunali lamulo lona kuti pasapezeke wina kuti amkhulupirirenso kuti achite zozizwitsa, akangopezeka anthu amenewo alese kulowa msunagoge. Nde anthu apopa chilamulo cha mnthawi imeneyo, Baibulo likuti atafika nafunsa, "Uyu ndi mwana wanu?" Ali, "Eh, ndi mwana wathu." "Mwana wanu? Eh, tatifotokozerani kuti akhale kuti azipenya. Pokhala chifetizo ife anali osaona, wapenya bwanji?" Apa pakuonesa kuti ku mtundu wina wa anthu oneka ngati opemphera amasangalatsidwa kwambiri ena akakhala osaona. Akakhala osaona azanamiza bwino, akakhala osaona azipindulira bwino iwowo. Koma tamvetserani, awa poopa anakuti, "Ee, ife sitikudziwa umene mwachilira, koma pokhala ndiwoti watha msinkhu, tamfutsani iyeyi, afotokoza yekha. Chifukwa chanchiritsa kuchidziwa, chifukwa wachira ndiyeyi. Mutipanikize ife bwanji mmafunso oti tiyankhe za kuchira kwake?" Ine ndimadabwa, anthu ambiri mukafuna mudziwe chachoonadi cha m'baleyi, malo momfutsa m'baleyi yekha mmakafutsa ena bwa? Kodi umboni wa iyeyi angaufotokoze bwanji anthu ena poposa kufotokoza yekha amene zamchitikira? Andi zimene zidzabweretsa uchimo kwambiri, zabweretsa mzimu wa miseche, zabweretsa mzimu wonyoza, zabweretsa mzimu woyipa, chifukwa mafunso amene muli nawo pa munthuyo akuyenera kupita kwa munthuyo, osati apite kwa munthu amene alibe mayankho amafunso a munthu wina. Mmapanga bwanji kodi? Ambuye atithandize. Sis ndakuti ya musatifunse ife, wachirayo mfutse, ndi wakulu msinkhu, ali nkuthekera kofotokoza. Ndi atampanikiza mpanikiza, samamusiya, amampanikizabe, koma chifukwa amadziwa chipulumutso kumene chachokera, anakakamirabe. Ndiye ndikumuona ali wolimba mtima and sakugwedezeka, palibe akumunamiza, palibe angampusise, chifukwa akudziwa kumene walandilira kuona kwake. Ukadzadziwa kumene udaonera, ukadzadziwa pamene unapulumukira, ukadzadziwa amene anakupulumutsa ku nyengo zako, umankakamira. Ine ndimadabwa, mumanena kuti banja silikupezeka. Mutalowa nyumba ya Mulungu munapemphereredwa ndipo banja linapezeka. Mutalowa nyumba ya Mulungu ntchito simapezeka, koma mutalowa nyumba ya Mulungu ntchito inapezeka ndipo munapempheredwa, ntchito munayamba, banja linapezeka, mwana anabadwa. Kodi chifukwa chani mumatsiya tchalichi? Chifukwa chani mmamba kujomba pamene chosowa chanu chapezeka nyumba ya Yehova? Mumatsiranji? Sakudziwa kumene kwalandiridwa thandizo lawo, kumene apulumukirako sakudziwa. Anthu ambiri samadziwa kuti akhale mchuma ndi Mulungu amene anapatsa chuma, kuti akhale mbizinesi yotentha Mulungu anapanga zimenezo. Ndi amansiya Mulunguyo nkamayendetsa bizinesi yokha. Zosatira, bizinesi yoyendesedwa ndi munthu osati Mulungu imathera panjira. Banja loyendesedwa ndi munthu osati Mulungu limathera panjira, ngakhale banja linapezekera mtchalichi, chifukwa amene anakupatsa banjalo kukulandisa kuchitonzo iwe wansiya. Si zimene zikukhalira uko ndilo. Koma nyamatayo akundilimbikitsa, ngakhale alipo yekha, Ayuda ngochuluka, Afarisi ngochuluka, koma iye sakutekeseka, wayima pa chilungamo ngakhale nyengo zake zafika pamenepo. Baibulo likulankhula, mzanga, Ambuye athandize. Iwo anamuyitanisanso kachiwiri namu munthu amene anali osaonayo. Iwo anati, "Lemekeza Mulungu, ife tikudziwa kuti munthu uyu ndi wochimwa." Iye anayankha kuti, "Zakuti iye ndi wochimwa kapena ayi, ine sindidziwa. Ine ndikudziwa chinthu chimodzi: ndinali osaona, koma tsopano ndiona." Ndikuona ifa chamene ndekha mutanena kuti ndi wochimwa. Chimene akuneneratu kuti Yesu ndi wochimwa, akuti, "Wachitiranji ichi mu tsiku la Sabata? Wachitiranji ichi mu tsiku la Sabata?" Anthu akumpanikiza mnyamatayi ndi olemekeza tsiku la Sabata, ndi amene pa tsiku la Sabata amakhala ali chete pamalo amodzi, ndi amene tsiku la Sabata analitenga kukhala loyera kupotsa masiku onse. Koma zachitikazi, wina wache wathandizika mu tsiku lomwelo, anthu akumwimba mulandu amene wachita zimenezi ndi wochitiridwayi. Wopulumutsidwa ali pa mulandu. Amene wampulumutsa ali pa mulandu. Iwo osunga sabata osonyeza olungama amene alephera kumchiritsa munthuyi ndi amene akuimba mulandu kudzimva kuti iwo ndi olungama. Kodi pa amene akupulumutsa ndi amene osapulumutsa ali mchilungamo ndi uti? Kodi amene tingamulambire mu tsiku lake ndi uti? Kodi amene akuyenera kukwezedwa kupatula tsikuli ndi uti? Okondedwa omvera, anthu ambiri ku dziko kuno timapemphera koma ndife akhungu. Sitimadziwa chimene tikuchipembedza. Yesu wachita chatsopano tsiku lomwelo la Tsabatalo, ndi anthu akuti salemekeza Mulungu chifukwa achitiranji chinthu cha tsiku la Sabata? Mwa njira ina munthu adzidwala afe, anthu osanthandiza chifukwa ndi tsiku la Sabata, ati anthu asunga Sabata. Sabata la mtundu wanji limene anthu asunga? Akusunga tsiku koma sakudziwa tanthauziro la tsiku. Vuto lakula ndi limeneli. Amalephera kuchita zachifundo, amalephera kupereka kwa osowa, amalephera kudya ndi anzake anthu osowa, koma pa tsiku la Sabata ndi amalitsunga bwino, amalisunga bwino. Zakudya atha kudya dzulo, lero osadya. Okondedwa omvera, bwanji simukudya lero? Tikusunga Sabata. Kubwera wanjala mu tsiku lomwelo akupempha, tilibiretu kunyumba, usampatsa, choka, ife tikusunga Sabata. Anthu oterewa, okondedwa, atsunga Sabata, koma chipulumutso chikabwera sichizasamala otsunga tsikuli, chizasamala otsunga Yesu. Ngati m'bale watsunga Yesu lero akumudza kuti ulemekeze Mulungu pokhala munthu wongochimwa, chifukwa salemekeza Mulungu, mwanjira sasunga Sabata. Kodi ukamasunga tsiku sakudziwa tanthauzo lake, mavuto amakhalapo ndi amenewa. Umalimbana ndi Yesu mwini, umalimbana ndi Yesu mwini. Fa wanchiritsa m'baleyi ndi Yesu mwini wa Sabatayi, koma ulimbana naye. Anthu otsunga, ndipo iwo amakhulupirira chilamulo, samakhulupirira Yesu, sanamudziwa Yesu, anasunga chilamulo. Kuli anthu ambiri masiku ano amasunga chilamulo, sasunga Yesu. Mavuto amene tikumana nawo ndi amenewa. Sindizitu m'bale. Ndamamuza ndi akuti, "Ineyo khamuna kuti ndisankhulupirire ndi wochimwa, koma pokhala ndali osaona nditani? Ndaona. Pokhala ndinkayenda mu uchimo, pokhala ndinkayenda kuledzera, pokhala nkayenda mudzigololo, pokhala nkayenda mukupha, koma pokhala ndakumana naye Yesu, wanditsegulira maso anga ndipo ndapenya choona, ndachidziwa. Sindidzachitanso choyipa chifukwa lero ndatseguka maso anga ndipo nkumayenda ndiye ndadzidira. Ndiye ngati mmati ndi ochimwa, kwa inu akhala ochimwa, koma kwa ine pokhala nalo osaona, pano ndaona, ndizichitira zinthu mwandekha chifukwa maso anga atseguka." Alipo ena ampira pemphera li m'mipingomo, maso anga otsaona, amachita kuyendetsedwa ndifake, amapusisidwa, amamwesedwa zosamwetseka, amadyesedwa zosadyeseka. Machalichi mukuchitika nyasi, tokondedwa mvera, koma chifukwa ti anthu ngotsaona chibadwire amangodzilandira. "I receive, I receive." Madzi osambitsa maliro akukumwetsani, "I receive." Okondedwa womvera, mukumwetsedwa zinthu zapansi pa nyanja, "I receive." Mukupanga "I receive", mukudzidziwa kumene zachokera? Ndapeza yankho. Maso ampatsa 20 lita yoti azikamwa ili mnyumba. Iwe, chipulumutso cha mtundu wanji chokupatsa 20 lita yoti uzikamwa masana, mamawa, madzulo? Cha mtundu wanji? Ndiwe kusekera zimenezo. He, napita kwa anenera, ndipatsa madzi toko ndi 20 lita, ati ikathanso nkatengena. Matenda a mtundu wanji osatha mpemphero, popeza iwo ngokhulupirira Baibulo likalamulira mu dzina la Yesu, paompo munthu amamasulira. Iweyo akupasa vuto ali ngotsaona, sanatsegulidwe maso. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Iye akuti, "Pokhala ine ndinali osaona, pano nditani kodi? Ndiona." Kenaka anamufunsa kuti, "Kodi iye anachita chiyani kwa iwe? Iye anatsegula motani maso ako?" Iye anayankha kuti, "Ine ndinakuwuzani koyamba kale, ndipo inu simunamvetsetse. Chifukwa chiyani mukufuna mumvetsetse? Mufuna kuti inunso mukhale ophunzira akenso?" Mwaona, mamuna wayima. Mzanga, ukakhala kuti walandira Yesu, ukakhala kuti wakumana ndi Yesu, iweyo umayima and palibe chokugwedeza. Kaya anthu atakulankhula mwano wa mtundu wanji, kampa mpingo pamene mapemphera mayi, anthu atakulankhula ku chipembedzo chanu, atha kukulankhulani mwano, kaya ndi muchizimayi chimene makumana, kumadzuka anthu odziwa kulankhula, ooneka ngati akulankhula kudzizindikira koma asakuzindikira, cholinga zikhumudwitse inu. Koma mukadzadziwa kuti tinapulumuka ndi Yesu, sinapulumuke ndi munthu, umayimabe and sumagwedezeka. Umakhala mmayankho oyankha pa zimene ukumana nazo, chifukwa pa mtima pako unatsegulidwa maso ndi Yesu. Mukumumva kuyankhira andi wakonzeka m'baleyi. Kaya aphaphe, koma chimene adziwa, ndinali osaona, pano ndaona. Anthu amene atsegulidwa maso ndi Yesu amakhala anthu olimba mtima. Ine manthawa ndimakudabwani, manthawa ndimakudabwani. China chilichonse chimakufolani, china chilichonse chimakubwezerani mbuyo. Chimene mwangoona kuti anthu alankhula, anena zina zakukhumudwisani, achita zina zakufokesani, pompo mumakhala pansi. Ine ndapeza yankho: ali maso koma osaona. Oneka opemphera koma ndi osaona, oneka oyimbira ama ababa koma osaona, oneka olalikira koma osaona. Chifukwa chani? Zikangwera amasiya, chifukwa sakudziwa kolowera. Koma oona amadziwa kolowera, kuti ndili nako kwina kolowera kumene kunandisegulira maso, ndiko kwa Yesu. Ndikakumana nazo zoterezi, ndimayima pa mawondo ake ndipo ndimapemphera. Koma iwe bwa, umazisiranji? Maso ngosaona. Koma m'bale atatsegulidwa maso, chifukwa amatsegula maso kwa mtunthu ndi Yesu. Ine ndapeza kuti pali Chikhristu chomangosatira fati anthu anachiyamba, koma osationa kumana mwini Chikhristu. Ndifake suchedwa kufoka nchilichonse chokufola pamoyo wako, chifukwa maso aiwe mwini ngosaona, sunaseguliridwe. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, nanunso mfuna mukhale ophunzira ake? Mundipanikiza mafunso, mwina mungoona funa muiziwe kuti mungalowe bwanji. Mufuna kukhala ophunzira ake? Ndi anthu amamuyankha kuti pamenepo anamunyoza, ndipo anati, "Iwe ndiwe ophunzira wa munthuyo, ife ndife ophunzira a Mose." Mwamva, anagwira chilamulo, samadziwa kuti Mose amatanthauziranji nkubwera kwake. And Mose anapereka chithunzithunzi, and chithunzithunzi chimene Mose amapereka ncha Khristu Yesu, koma anthu sanadzindikire kuti e Mose, ichi chini chithunzithunzi cha zimene lero zikuchitika. Akanadzindikira kuti Mose amayimirira chani, and chithunzithunzi chimene Mose amadzaonetsera pa Israeli chimadzaonetsera Khristu mwini, akanadziwa ichi lero anthu awo akanazindikira Yesu. Koma adangogwira zimene Mose amalankhula, osadziwa kuti Mose sanatambatsule zimene amalankhula, zinali zobisika zo, zo kutseri kwake. Panasowekera wina zatanthauzire zolankhula za Mose, amene zina lake ndi Yesu. Ndi anabwera koma sanazindikire. Ndi akuti iweyo ndi ophunzira wa iyeyo, koma ife ndi ophunzira Mose, andimene tikuchita mu Mose anatiuza tisisunga sabata ndipo timalilemekeza bwino, osadziwa Yesu Mose amafotokoza za chithunzithunzi chona kuti tikamakamba za sabata ndi mpumulo, tikamakamba za mpumulo ndi Yesu. Atabwera Yesu pa m'baleyi, m'baleyi lero wapumula ku mavuto amene anansausa chibadwire. Lero atakumana ndi Yesu, wapenye so kuti wachoka ku mavuto, sono ali mu mpumulo, akutha kuzichitira zinthu mwa iye mwini, osadziwa ayi. Ndi akuti iwe ndi ophunzira oye, koma ife ife ndi akhungu, koma tife timasamala Mose kwambiri. Ambuye tithandize. Yesu anadza kuti amene ali akhungu adzaone, koma onekaona azakhala akhungu. Ndi pamene anaonetsa Yesu pamenepo. Ndifaka chipulumutso chake Yesu pofika mission yake anafikira kwa anthu oneka osazindikira, amene amaoneka ngati Baibulo analibe nalo ntchito, ndi kuti aphunzitse, atambatsulira zimene Baibulo limakamba, pamene awo anangowerenga nosiwa, alibe chimene akuchidziwa. Chifukwa kakhala ulibe mzimu wa Mulungu, Baibulo umaliwerenga ngati nosi. Kanosi ukuziziwa, mbali zija timakopa ku sukulu zija, aphunzitsa akamatiphunzitsa nkumakopera zimene zija zomwe umangosata zimene zalembedwa, sumadziwa kuti kuseri kuchili mvumbuluso. Ndiye amene akukhulupirira Yesu ndi amene amamva vumbuluso la zimene zinalembedwa. Koma iweyo panda Yesu utha kuwerenga Genesis mtivumbuluso, koma palibe chimene utamvepo iwe, uzingomva zomwezo zalembedwazo. Ndi Afarisi ameneyo, ndi aliponso anthu amenewo ali mzipembezo, amapemphera koma satsata vumbulutso limene lili m'mawu a Mulungu, koma amasata zolembedwa zimene analemba m'mawu a Mulungu. Ambuye atithandize. Ndewe uli ophunzira wake, osati ife. Ife tikudziwa kuti Mulungu anayankhula ndi kwa Mose, koma za munthu uyu ife sitikudziwa ngakhale kumene akuchokera. Mwamva aneneramo, chimene amadziwa nchoti Mose anango. Kodi mchipangano chakale chikukambira nachi chatsopano? Koma alipobe ena amene amangokhulupirira kuti ndi Mose basi analankhula, koma zakuti pali wina zina lake Yesu analankhula sakudziwa. Za munthu sitikudziwa. Ndiye munthu akuyankha kuna kuti munthuyu anayankha kuti, "Tsono izi ndi zodabwitsa, inu simukudziwa Kumene akuchokera, komabe iye wanditsegulira maso anga, ndaona. Zoti mmatinamiza patchalichi pano, zoti mmatiputsitsa, mwatimwesa zinthu zosamwetsetseka, tadya zinthu zosadibwa pano, tapondetsedwa zinthu zosapondetsedwa, tagwiritsidwa zinthu zosagwiritsika, chifukwa taona anthu m'mipingo yambiri, anthu akudyetsedwa zinthu zosadyetseka. Zoti Yesu aliko tu anthu ena samadziwa, zoti mzimu wa Mulungu anaperekedwa, mzimu woyera pa anthu, anthu samadziwa chifukwa cha chipembedzo chimene wamapembedza, akuadyetsa zinthu zosadibwa. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, ali mtchalichi koma amadyabe sadaka, ali mtchalichi koma pamaliro akachitika kwawo amapetedwabe sisi, chifukwa cha sakudziwa chimene iye ali. Ndiye iye akulankhula kuti, chabwino, ngati munthu ali wochimwa, ine sindidziwa, koma ndichidziwa ine pokhala ndidali osaona. Kaya simukudziwa kumene achokera, ine sindingatsamale za chimenecho, koma chikundidabwitsa nchoti ngakhale mukunena kuti iye ndi wochimwa, koma zodabwitsa zili mwa iye. Ndiye sindikudziwa ngati Mulungu angamachite zodabwitsa kwa munthu amene ndi wochimwayo. Okondedwa, kupatula kuti akuchita zodabwitsa zochokera mwa asing'anga ndi zikhulupiriro zake za pansi pa nyanja, koma ine chimene ndidziwa, uyuyu ngati ndinomunena kwa inu ndi wochimwa, koma kwa ine sochimwa, chifukwa pokhala ndinali ndinu amene muli wolungamanu, koma simunakwanitse kunditsegulira maso. Wabwera wochimwayi ndipo anditsegulira maso amene mukunena. Ineyo sindingasiye kunsata wochimwa amene mukunenayo, chifukwa pa ine ndapezapo chipulumutso pa ameneyo, ndiye sinditsiya. Ndangati angalimbe mtima lero lo azitumiki athu amene amatisogola bwati kwatukwanira, koma ndi omwewo tu amene tikumakhala nawo tsiku ndi tsiku, koma kuwanyoza tikati tayalire mphatsa nkuwanyoza, timanyoza 100% cotton. And akanakhala kuti azitumiki amachita kumadziwa kuti awa kundinena apa, okondedwa, anthu ambiri bwezi atachita manyazi ndipo tchali chatasiya. Koma chifukwa Mulungu ndi wabwino, miseche anayika kuti zilankhulidwa kutseri kwa munthu okulibe, kuti zisamankhudze, kuopa kuti mwina atha kukhumudwitsika. Koma Mulungu adachita bwino kwambiri kuti anthu amiseka zikanena munthuyo iye kulibe. Famphali ina miseche ndi chizindikiro chona kuti ndikulephera chifukwa cha zamphamvu zimene munthu ali nazo, chifukwa amene amalankhulidwa kwambiri ndi amene amayikidwa patopo, ndiye kuti zamphamvu za Mulungu zikuchitika mwa iyeyo. Ndifake pomuopa timakalankhulira kutali kuti asamve nawo. Ambuye atithandize. M'bale uyu akulimbika mtima. Baibulo likuti, ife takuti kudziwa kuti Mulungu samvera wochimwa, iye anamvera, amamvera munthu woopa Mulungu amene amachita chifuniro chake. Palibe amene anamvedwapo, anamvapo za kutsekula maso munthu obadwa wosaona. Mwamva, anthu aja ali mmakani, koma chizindikiro choti munthu atsegulira maso akuchiona. Okondedwa womvera, koma tamvetserani zonsezo akunenazo, akuti sanamvepo. Yesu wabwera kuti mumvepo zoti maso amakwanitsanso kutsegulidwa. Kuteko mukamachita makani, andi anthu awawa mautumiki amakhalamo amakani, omafuna adziyendetsa tchalichi ndi nzeru zawo, osati mzimu wa Mulungu. Nde pakabwera vumbulutso la Mulungu amachita nalo makani, amapanga against ndi vumbulutsolo. Koma vumbulutso litalankhula chenicheni chimene Mulungu akulankhula, nde mtundu wake ndi uli apawo. Ambuye atithandize. Baibulo likulankhula kuna kuti ngati munthu uyu akanakhala wosachokera kwa Mulungu, palibe chimene iye akanachita. Pamenepo anayankha kuti, iwe wabadwa munthu uchimo kotheratu, bwanji ukuyesa kutiphunzitsa ife? Ndipo anamutulutsa kunja. Antulutsatu kunja, antulutsa kunja, chifukwa chimene wauza kuti inuyo mmene mukuneneramu kuti simunamvepo munthu atasegulidwa maso amene chibadwire chake sanapenyepo, and munthu amene nkutsegulira maso simunamvepo chiyambire cha dziko lapansi, koma ine ndikulankhula kuti zachitika pa ine. Ndiye munthu mukamana kuti sakuchokera kwa Mulungu, ndikudzidzimuka nanu, chifukwa akanakhala kuti sachokera kwa Mulungu, sindikukhulupirira kuti akanakwanitsa kutsegulira maso. Koma popeza ngochokera kwa Mulungu, ndi mkona watsegula maso. Anthu akuti Yesu sachokera kwa Mulungu chifukwa kuti sanalemekeze Mulungu pakusunga Sabata. Okondedwa omvera, ndimati ndibweretse mawu awa: Yesu mwini Sabata, Yesu mwini mpumulo. Ukatsunga Yesu mwa pako ndikumayenda naye, umakhala watsunga Yesu mpumulo, watsunga Sabata. Ndiye mbaleyi anasunga, ndifaka kukakamira, watsunga Yesu. Chifukwa wadziwa choonadi, watsunga Yesu. Chifukwa choonadi chimabwera ndi Yesu, choonadi chimabwera ndi Yesu, ndiye wachitsunga chimenecho. Ndi anthu akulimbana mpakana pomuona kuti akuoneka wamphamvu besakufoka, anangomgwira kumtulutsira kunja, "Choka, pita uko." Yesu mene amamva nkuti mkulu yali kunja, antulutsa. Ndi Yesu anabwera. Amabwera Yesu anthu atakuponya kunja. Amabwera Yesu pamuzi pakwanu atakutaya. "Ayi, si m'bale wathu, safuna kumapanga nawo zimene tikupanga ngati akumtundu, ndiye si m'bale wathu amene tathana naye." Makolo amakhoza kukunena, "Iwe si mwana wanganso kuyambira lero, iwe mwana wanga watha." Zikapanga zimenezo, makolo ako akakhale Mulungu amene ukunkhulupirira imweyo. Okondedwa, m'bale uyo akuti, "Ndavomereza, makolo anga sali mbali yanga, palibe ali mbali yanga, koma ali mbali yanga ndi Yesu. Ndiye ndayima pa Yesuyo, fanda amene ali mbali yanga." Mdzanga, ukadzadziwa kuti amakhala kumbali yako nthawi ya nsautso yako ndi Yesu, suzamusiya ayi. Amponya kunja, antaya kunja m'bale. Antayiranji? Chifukwa cha chodzidzwa chimene chachitika pa iye. Alipo ena m'moyomu samakondweretsedwa Mulungu akamakukwezani, okondedwa. Alipo ena m'moyomu samakondwera Mulungu akamakulemekezani, okondedwa. Koma yamikani Mulungu akukwezaniyo nthawi zonse, fa iyeyo sazakukhumudwisani. Atantaya kunja, Yesu adamva uja amene wanchiritsa uja. Dziko lantaya kunja, anthu amakutaya mu system yawo, anthu amakutaya kunja, koma Yesu amabwera pa nthawi imene anthu akutaya kunja. Usataye mtima, limbika mtima, endabe, chifukwa Yesu wako azakhala ndiwe. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera, kufikira titazakumananso wiki yamawa, ngati mkwatulo suchitika, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen.